Kajiroi ka bading kong jong ka film ahor ka baai kerteng kum ka dream ka baderu haka ktin garo la pelat pajba haka arpui tarik unailur arjaka kendai dauba fantin lakadong MDC kamalki haka jingadon langru uba hilarious kharbikhiu ubade producer ka film ahor lembat kiwe yakani ka jingroi ka badon ru shibun ki jingsat ki ban penpernya yiki pajba nong page la penwandur daka HK Film Production balarwai daka seni sentang bala record ru hapain town nong thamai hakani ka jingroi enyu iru ya ka jing simenta da ukaitor kani ka film uba hilarious kharbikhiu bat ka tenas ar marak kum ka puron anla ru banyu i yakani ka jingroi haka YouTube bat kiwe Nagtingo na nga ng bimang ko, nagkahaangan ang niting suwa ko. Kusinian kapata ko manaha. Oh, bimang ko nikon dengtang manca, jumangon ang anak ko, nagkatahan ang bimang ko, yaagos ako dyan siya, ribajog na ang ikurangona. Pupujog ang gisik ng bagsak, dungtang tahan. Ang gisekrang knalong sasalan tiyan ang gisek. Manas ka ng kurang ko, may ko pakinangan. Masirit siya mamen ko. Oh